Bismilláhir rohmánir rohím. Duniya gagora asó de Rohingya bái boin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ei jiníssan acá gorí Rohingya báinde buzíbolla kucíc goríyo. Bangladecór refugee kemot asó de hítara, tuáñra honódin azad óiba de, yíanoré fura Bormár mazé zedúggún community asé, hítara yían nosá. Arkán Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief Háfez Ataullaré zeéñtte Bangladecór mazé arrest goijjé, zedún Bormár NUGr hókumotor mazé góilla asé de manúic ókkol asé. Héçe bútore Rohingyar gulam ezzon asé NUG mazé. Hítare loi NUG ye duniyaittú kissú faida hásil gorí faribó de hétolla buliyóre hítare golaiyóre raikké de. Híte honódin zindigir mazé Rohingya koumolla NUG mazé híte hotá hoói faijjé diyó nái, hotá hoói faribó diyó nái, héndilla hotá noó hoibó. Híte éçe ekkán fotó roiyé dé, táke NUG ye hítattu kissú faida hásil gorí fare fán, hítare raikké dé. Dec bidecór duniyaidarir sin foriso yíanor faida loibálla buliyóre NUG mazé haré raikké dé tuáñra sinó, e Aung Shamure estemal gorédde. Hé Aung Shamu óite loi zedún NUG mazé asé, Rohingya koumoré átiyar doré de yían, Rohingya koum musolman hísafe átiyar dóri Arkanor zobinor mazé doró gorí tíyaiyóre hítarar hókolla hítara loçíbo de yíanoré honó Bormár koume support nogoré. Rohingya báiyain, Arkanor zobin yíanor cúnar meçi ókkolóre Amerikaye háibolla, Cínaye háibolla, héndilla duniyar dec ókkol Arkanor zobin yíanoré gúrai gúrai hondará háibolla, Rohingya sára Mogoré loiyóre zobin yían gosái diyóre duniyaidarir takotoré yíot banaiyóre háibolla kucíc gorédde. E zobin yíanoré, ó Rohingya koum ókkol, 10 lak 12 lakottú 1 lak toiyar óiba de zobin yíanoré tuáñrar fuaindor azadilla buliyóre. Tuáñra ettefak ó, tuáñra honó duniyar baáror maincór hotá dóriyóre tuáñrar ettefakoré nobáñgiyo. Tuáñrar takot, tuáñrar bol cókti, tuáñrar fuaindor zindigiré tuáñra torki goríbar zodi, azad goríbar zodi kucíc goró, ó Rohingya báiyain, tuáñra gorí faribá de. Honó baáror decóttu aiyóre tuáñrar fúañti zongolor mazé nogún zaibou. Yían tuáñra monot raikkó. Zendilla hotár support di faribó de, galor support di faribó de, tuáñrar fúañti nogún zaibou hítara. Zedún bidecór mazé Rohingya ókkol, zedún duniyar mazé bidecó bidece táker, gúm zar, cúk cántir zindigi eri diyóre Arkanor zobinor mazé baáror decóttu aám manúic lamibó de hénnan tuáñra acá nogoríyo. Tuáñrar azad tuáñrar átot, tuáñrar fuaindor mustakbel tuáñrar átot. 20ttú 35or bútoror manúic tuáñrar fuaindolla buli, tuáñra azadi loibálla, Arkanor zobinor hók tuáñra hásil goríbolla, tuáñra ze posiconor mazé asó, zar zar posiconor mazé tete tákiyo. Ó Rohingya báiyain, boóut Rohingya ókkol Rohingyar hókolla yar age mori giyói de, cót cót házar házar Rohingyar lidar ókkol mori giyói de, mari félai de asé. Rohingyar azadilla, Rohingyare hók daháibolla, hók keéngorí lodar rasta yíanoré tuáñra dóri tákiyo né. Tuáñrar azadi tuáñrar átot. Ze báiyain de Arkanor azadilla, Arkanor kúcbu loibálla, Arkanor mazé cúke cántiye fuain loi zaiyóre gúm zaibálla ze kurbani gorór, tuáñra zar zar kurbani tete tuáñra goráte táko. Incáalla, eddin ná eddin Rohingya koum azad óibo. Buijjó né? Hímmot noháraiyó. Tuáñra nizor hókolla zar ze posiconor mazé asó tuáñra táko. Honíkkar hotá loi tuáñra, honíkkar mocuwara loi tuáñra eli dhuli nozaiyó goi. Rohingya koumor azadilla tuáñra zodi kucíc goró, incáalla tuáñrare Bangladecór Doktor Yunus 1 bosóror thaim diyé dé. Yían zodi azadir ham zodi goittó sailé báiyain, 6 mac lagibó dé. Tuáñrare 1 bosór thaim diyé. Ziyánot duniyaidarir modot faibolla tuáñra solluk goríyoré, tuáñrar ettefakore tuáñra nobáñgiyoré táko Rohingya báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.